Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC mu na gyit hkai magam dap kaw na, KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning September shata 6 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shayi Gun Htang Jat Sai Mai kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. Mungmau ginwang shiga. Mungmau ginwang hpung shara komiti ni woi awn let, 13 lang na Magaza hpung magam gun ni a sharin bawngban hpawng hpe 2019 ning September 3 kaw na 7 ya laman Mungmau ginwang Muse buga hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Hkristu hte bung pre ai sak hkrung lam ngu ai ga baw hpe Rev. Dr. K.D. Tulum, Yajaha kaw nna sharin ya ai hte, Magaza kata magam gun ni yawng marai 120 jan shang lawm ai hte sharin hkam la nga ma ai lam, Rev. Sau Lang Chang Yaw shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Samung ginwang hpyen yen shiga. Dingdung dap hpawm, Lannat Lang wuhpung masum rai nga ai TNLA, AA, MNDAA gaw, Myen hpyen dap Tatmadaw ni hpe August shata 15 ya shani Pyin Oo Lwin hpyen du jawng, Nawnghkio balik dap hte shara kru hta shang htim gasat ai kaw nna hpang wa ai majan gaw, dai ni du hkra Muse Mandalay mawdaw lam kaba ntsa e gasat gala byin nga ai re. Ndai majan ni a majaw, mung mare masha ni si hkrum ai yawng, marai 11, wan nat kau ya ai mawdaw 37 mahkrai mali hten mat ai lam, majan a majaw hprawng yen ra ai mung mare masha ni yawng, marai 5207, jawng 120 pat da ra ai lam, Eastern Review kaw nna chye lu ga ai. September shata 4 ya shana de na majan a majaw, Mungyaw buga, Banmawn mare hpung masha ni gaw, Lashu buga, Samung ginwang rungwang de, htinggaw 17, masha yawng marai 33, hprawng yen du shang wa ai lam, Lashu mare Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Matta KMSS hte Samung ginwang ni kaw nna karum ya nga ai lam shiga na lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC laili laika hte htang dip magam dap ni woi awn galaw na rai nga ai laika ka ladat sharin hpawng hpe 2019 ning September 10 kaw na 12 ya laman Mahte buga Lawu ga ginwang hta galaw na re lam chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, ginwang shagu laika atsawm ka shagawp chye ai masha nga wa na matu, Wunpawng myu sha ni a laika hte ka ai laika buk law law pru wa lu na matu, Wunpawng laika madang grau tsaw wa lu na matu yaw shada ai re lam, sharin shara hte ginhpan ni gaw, Sara Magawng Gam, Wuthu Ye ni, Sara Maju Tu Ja, ga shagawp hte Jinghpaw ga si ni sharin ya na lam chye lu ga ai. Dai majaw, ginwang shagu de na nu wa hpung masha ni n hprai ai sha, sa du sharin hkam la ga ngu, ndau shana dat ga ai law. Masum lang na KBC Chyum Jawng shawng lam masin bawngban hpawng shiga. KBC ningbaw amu madu ni woi awn let, masum lang na KBC Chyum Jawng shawng lam masin bawngban hpawng hpe, 2019 ning September 4 kaw na 6 ya laman, KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ai lam chye lu ai. Zuphpawng a yaw shada ai lam gaw, KBC shingwang na Chyum Jawng ni langai hte langai mahkri shawn, ta gindun na mahkrun bawngban la lu na matu, Chyum Jawng ni hta sharin ya nga ai Chyum hpaji, mungkan hpaji ni hte seng nna mahkri shawn na lam bawngban la lu na matu, KBC dak kasu masing hte seng nna hkrang shapraw na matu, hkyen lajang lam hpe bawngban la lu na matu, yaw shada let bawngban sai lam. Bawngban hpawng hta KBC ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, ginwang amu madu ni hte Chyum Jawng shagu de na jawng up, hpaji up ni yawng marai 27 tup shang lawm ai hte bawngban la lu sai lam. Kuhkai Chyum Hkawlik gaw mung masa hpyen masa a majaw n lu shang lawm mat ai lam matut chye lu ga ai. Kuhkai ginwang rap shapan Chyum sharin hpawng shiga. Kuhkai ginwang a 10 lang na rap shapan Chyum sharin hpawng hkrun lam hpe hpyen majan mayak amyu myu a lapran August shata 1 ya kaw na September shata 2 ya du hkra rap 11 garan let hkawm sa la lu sai lam chye lu ai. Yaw shada ai lam gaw, ginwang magam gun ni hte buga hpung magam gun, hpung shawa ni hte kanawn mazum hku hkau ai lam, buga hpung mare kahtawng ni hpe shapan ai matsing re lam chye lu ai. Sharin hpawng hkrun lam hta Karai mungga sharin achyin ya ai lam, CC ya ai lam, mahkawn sharin ya ai lam ni galaw la lu sai lam, Kutkai ginwang mu na kyik hkai hpa-awn Sara She Koi Dau Ze kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.